Атырджығы бұяңнақ ұй. Сайымыт барақсын байыттан берсін кемін тұттымақтан, оғыру тағын қомуян, сирастан, оттан, мастан, ұғын ұннюктақ қығымытығар білімненер кеммет. Онтан оны әмтеяқ оттыру қомую білігін әме үгені, істібікті пулы, кеге оларыр сірін әмтеяқ оты кенияқа ордық тұғалақ дейіне. Онын бүгін бігі кепсет яқпет әмтеяқ оттыр тұстарынан. Беге студия бит бүгінгі үлжіта біллілік фитотерапевт Любовь Васильевна Слепцова. Любовь Васильевна, өте күніне. Браво. Де атыржақ ұйбыт номно бүтен әрер. Білген ұнты жақанлық әмтеақ оттыр қомылдар кемнері? Сайын тобуға қалыла, өсіді ұғы деген ұйбын. Онына білген дағаны әлбәк оту қомы ұқтырын бағалақ. Ili kumuyah jenur kumuyah terinsep. All ispihek kirellar kengelaru kuyah otter zimni ziluni aja nucali. Onna bola talaknyan listya talaknyanki ibrusniki. Ahali oton ulah oton muhtah oton dien. Vietechki bagulnika suguna bagata. Kumular grushanka dien shiksha dien ot kabrzeha. Buhijer butugu mekadirerudu wakto. Шикши, побеги шикши. Ты тот угорюнер. Білген бұл мекені қомулар кеме? Қомулар кеме, амайы. Онына қомулы так, онына бес қарыя лабалыра. Можжевельниктен күтіген. Қомылда тұрар бұдайдыға ұрақ тәйі өйінер, жүгіғанан ұқ. Өсі дағаны тұғайының үрекі құрыр үнәйлердің білген қойтағынды болыр, қомылды батақ болығына қатын әбірдіға, алға әбірдіға, ива, үшінік әбірдіқтері, оны ғайынлары себеккені бері тұрар, ням-ням ото одуған чекірген осыны еген, ұнтың барын еңір олдар. Особенно Павловске деревне жанныра традиция бұхетінен оңыр олдар. Кейім сырық да, үсті литрелік банка оңырам елді. Ұнтың тұнынақ витаминлер, тұқтатын витаминлерге тәңе оқ. Білігін дағыны құмы еққа сөп күчу, иван чай, кіпірей ұскалесіней хебірдеген. Құрық серге хебек кете дәрі тұрар. Құмы еққа сөп подорожнегі. Белозор болотный хрен, он на итрик от липучка шипоплодная один, бронхиальная астма от оттуда, метеолотами бар, народная медицина. Он на кенчаре лебит от трохом яхкаэп, и кистен тохтан тахалар. Он тон тох кемкелле, хамы эльбахты хумулар, юнейлар астара плоды, шиповник. Дөлюхен, дөлюхен, это шиповник. Боярышник, рябина, он черемуха, дачаларга винерджанарга, чуйбай такая, олар астара. Он тахитина валериана генден тухтар. Ага, у манна ворогу дараваллар. Аны селистар хумуллар кемнере хағаланар. Сентябрь ига кытта. Ити валериананы кыддады Ольга. Эсэ арыр, онна золотой көрінден калиға. Сиранныр жақыған тәбірінне қытта, көрінді сірі золтой көрін. Бойтатын крапивады тұқты золтой көрінден. Бұ дүліхөмет бұ кәлдеге? Дүліхөн, иті дүліхөн сіліге бұтын өтуеем. Оны құмайырғал жақай ғырыққан. Оны болығына қас бедді кейі бәтін семиятығыр құмайын сөп. Отын мен населене құмайыр Так, если ханнук идти на тухвары, золотой корень, это крапива, тухвары. А селестер, он на хамы тухтук, на далах у меня и хумулар манчары, айр болотный. Хуманнабары, мамы. Контролит, ага. Айр болотный. Хаты, бдергите, хаты. Корневиш, это уға венер. Уоллағына чаны берекке таққар. Әме ғырып оғынан ұлылылар. Оны растық бартын тоқтан маңдық бұтаққа. Оты бұ тоққа тұттыңлары? Ете, әлбақ, пашче тоқ бар.
он купричин гырларга бартер туттулар, ага. Он опухолевой туақтақ гырыққын гырларга бартегаре білдер, составка білдер, добавка бігетіна. Альчахай күстәк ағымтаннақ әді. Бары күске жайыр сырьелар ағымтаннақ болылар, көркі вкус имеет. Оны білген хомуяққа хөпесі хатан бұллаққа оқтывыт бет күйақ шишкалары тұрува года. Это будет кое-как стебет, если то хилька только не хотел болар, карар бы тишкалар, он то сосновый мед тебе намурал дальше, говорим, это мне его, ну конечно, бы кепсянки хельбага пять тыга бирга джон бирга доход на бартен идет ведь, он тебе это. Любовь если на бирге джон самое это, я их там колбра, ханник органа тут та вахтарин багараларин идаллари отсоро. Минумурубун где-то вот тут тан эльбахтика тылгалдар, вот тут тан такая фитосбордары. Вот а до ядивин, хлопро, от анемии до язвенной болезни. А мы эльбахсыл и никитурар, а ты говорар, бир проблемалар гар. Бир кене. Гиппократ этеринам били бир, тох пар органнартан опсай, бир тургуттан бихеппе хаммыт, улаханник зависимо, да. Оли онлук была холин, он был олкенитен и кинен барар это бронхит кене. Усюхинен барар аргенутар от. Эми комелегар дяхтик джонга. Он был была на тогда нор кенен эльбахтик иланередлер. Ханде дни был батага. Он тон мин была на холубра бир врач, ханга бир цивит врач кепсепитнен аппаратнен кине бухарада бит это. Он ровно был паразиттер, улоксый буттер норга денер бахтик. Он себе эти выгорел на нор того дук тухтурун. И ты не была на эн араз от труди, кас дагану от ухолбангун эмиамурар была. Фитосбор, ага. Хамы крата успокоительный чай, и соттон бести, нечетный чай был, хеттели, он на бухолу брахамы новинка сезона, хангам, он алтахал, он хеттахал лага тугум. Добавка к заварке дем пока аттах, еще гай атки не хайнгелик. Бувало хамы бегит вот хвойные, хвоя, лиственницы ели, сосны, листья березы, ольхи, боярышника, он на травянистые растения. Чай гэ, альчахай, еще эдик джайар, ол чай, мантан оғылу чай бұтырар. Деген көрі қайын әріқата? Заварка, да. Құтан, деген бұробалан көрі қатын сәп. Бұл маны ұстаканларға түйіне пиқтан ады не? Құдық қыратық құтын заварка құдық оны өддігер еті ұны. Еті көстір өмі. Убатан бері біт өтчағына бұл? Убатан заварка құдық қыратық. Бу витаминный, это адаптогенный, он самый главный. Меет мурдарын тупсарар, потому что кеге внимание так, хотя кеге оскуяр, и дюреген туға барта сосуды головного мозга оздоравливает тех, ну, человек. Явно, я все говорю, потому что бухама туох. Амтана наша еще Любовь Васильевна, он улох. Сымала амтана келер курдук. Билех, да, он улох. Сиеп сиве гейдик. Хупутугу нам беге бухар яхпыт недалекой перспективе сосудистые проблемы. Он бяпит, ты вот так гыр барата бар. Он уже бяпит, джон бяпит, холобромин туохтенын рабын. Бяпит, хомуян бяпит туохтан консультацияны лад. Мене яха хачиркығым хоқ боллады, отық кеге. Он ну кто-то любого сильно был от того, мы ротовый рахану ли был лади. Он и яка ким кюськем был рей. Мин бу сахарин население тыгар агастыкуле лябитым хурбе бессил болла. Был серебряный юбилей болла. Он и бие хантаны финансирование хох. Терилтелертен да хантан да гану собственными силами за счет энтузиазма людей. Он убили любитель телегней баллар, будто кадрин, бо историческая тетрадь, экспедиции я наттанар. Он нюхут тук тохту, вот оголор им привлекает атака. Он у мен тугунан, маннык балгайнинан туганан, меха уннук, жойды көмілес бюджан аттарын аттан, мақтаналар бұл көмілләр. Десте хайына, халі бұл мәселіне кемнәғай. Қолбры бұл сүрбе бес сылдағы тахамы маңнайгі бұл экспедиция зверобой денге турар Леонтьева Анна Ивановна. Аппаны, это деревня Учутала. Нам. Ага, нам. Ага. Антон,
так, букелле так. Последняя, но манай гатагалата будет битахик самый бельсевик кихим. Яковлева Надежда Алексеевна, врач-терапевт города Якутска. Еще и батя Кумельхенерер. Это первый и последний человек, который мне помогали. Она была она все. Игнатьева Матрёна Семёновна Денькиехамахтана. Кине бар болан, бусахахиригар, тағыста манны книга. Лекарственные растения ветеринарии. Кине хюремкатан, кыханан. Бусахольная книга, да, ветврачтар кеннера. Бу книга бар болан, бу книга тан туханан сахасирин ветврачтар облигин. Торбас элен бустан халарын улаханны качатан. Беге бу эт. Үрін қарас бар боларығыр, мені мелептен бар. Оның Матрёна Семеновнаға ұлыққанық мақтал бүн, терерді бүн бұғар істияға. Онтан экспедиция 95-го года еллада, аттақ, оллақ, Усынина Ольга, он әттеті көмілісті. Он әтті Александра Полевик, әмі ақсын білген тұқоншылағы, он әттеті көмілісті, тұйыға баран. Экспедиция 96-го года. Так, Водолей ген аттақ, аттақ олақ ле фантазии. Аме Усынина Ольга, білген ғылы еті, отшыларғы подросты кәті, хүлбек кеті ғырытты олғылғы. Қалмығырова та есе, бүкінтен барақтағы та, бүйірттен 19-ті көмілес бүті. Экспедиция 2001 Виктория ден, Шақурдина Анна, бағал істектері, экспедиция 2003 Дюрасел, Сивцева Надежда Семеновна, уник кита комелесте. Так, дальше Пестрякова Полина Васильевна ден сельхозакадемия вахтюра бегом бирде аккагаох мен сохон сыган кулна нагал бутов пун заготовка лан кептинан тугунан кырбан мигин улаккандык абрата элбахсыл улаккан мактады кинека хүгриябин истебете истехтебете болу билер жену бар истехтере. Он хетті ғылғы подросток ден экспедицияға Саркомова Елена, 11-ді көмілісті. Матронушка ден 12 ғылғы экспедицияға Лаптев Геннадий Владимирович, 14-ді көмілісті. Преображение экспедиция 14 ғылғы. Смирнов Евгений Николаевич, 19-ді көмілісті. Иккетгенше 15 ғылғы Рябинушка ден экспедиция Гузаирова. Светлана Хасановна, ағысты көмілісті. Любов Василина, олы сәлбәк кейі көмілісті. Да, көмілісті. Онтың бігі бұл қылғыз тоқтабыл кәнеттен бігі кепсетей бітін салғығы. Хорошу. Күнді көрәйтшілер салғы бігіні күтті болуын, өсті дағыны біле әмтә қоттыры кепсек біт. Күнді көрәйтшілер бүт бүгін бігі әмтәк оттыр тұстарынан кепсеті олары бұд. Бігі студияға үлдетті кәлі білілік фитотерапевт Любов Васильевна Слепцова. Любов Васильевна күнгілі бігі партнер бұд үйе сұрынал сабыз саңа нөмірін әйеқі бәлік ұнар бар. Мұқты. Сөп, Любов Васильевна жа бұ әнісі бұ атын оттыру мие ижа кәлін. Қолабыра Оны туаққа туғалағы. Бұ ғамы основ-основ еққы. Бұ тілге айы үйінер. Тоғыры кенеге ғыларға бұтын үймек олан қалылы. Спор, шпитчі, гречіға, чечақ ұты ден. Кейі тағығыр үйінер. Кейіне кіретен, кейіне туған, мейін туғанын дебік құрдық. Тілге тағығыр оғырот күтітігір туаққыр үйінер. Дегі айыға пасшы оқ. Күндіттен күнді өт. Бұ бәді қаны да тоқтатыр, витаминнай дағаны. Оны тоқ бар фитосбордар ұсынулалары болы. Әті. Білген атшаата, мейхі мандығы құмайын берді жоңы ұлқындық мақтыным. Құмайын маң күрбан бұл мандық, луғы күрбір күнді күрбан маң қатарағыт мандық күрімін әксірге болу ұлқтақ. Уже кегіндік тұттылыныр, институт биология кенеттен арас препараттар оңырын аталабыды ратты. Мен болығына тұқ сторонница, ближе к природе, божи аптека ден, бұ бәтін тұттырғы. Бұ үйнай болығына оттық үстіақ антибиотик. Атын антибиотиктар күдің әккі қаңға тұқтық, одну лешет, другое калешет болбатақ, тұқтық үші өйдік әмтер. Оны ғамы ұлаққан үшейдік
составал жахай бай, ну даже этерге бреме дагох, да. Тут туллар ирақын тыңы верілергер, включая туберкулез и хронические это воспаление легких. Оны куттық иретігер, бұрыстойыттан туаққа язвенная болезнь дегенгеді тут туллар. Оны альжақай үшілай бұл үйті кітары бір чайнай ложка маннығы ұрғытан истаққа хаңа тымынайын егер тоқтан қалар, начало простудного заболевания. Наға бір Аллах. Оны особенно кірок оларға антибиотик оны бар, ем оны бар, ұлаққан кығылға қоқылағына бұл маны тұт тоққан ады қомайын. Растанар альжақай ұраққан, түйеттен ағалдық. Оның сұғы ұққан енна ады, Любовь Васильевна, тем более, если бы от тортон урады, когда это не кемельхану джунга, где джунга? Приемы бахкихелер, минуло унуке псетебин психоанализ кудуком урабунда, почти там родители, батюшка, это кудук, врач кудук, или мин сурьер надо бы нам слух, то куда он, да, бюрократия, ну вот, ну, ухан, Унук кепсета, ведь букихи тух бежишин тенгер джибутин бахара хатыгын, тух соргом унгатиксен, тух стрегылан, ону оску табын бастан. Онна тут табыт атын проверкалымы средствалары, например, денс-терапиеден аппараты тут табын, Свердловскайдар айбыттарын, он хамый простой немалар народ средствалатын, например, йоту, обыкновенный йод, да, йодунан сюхектергетин постоянно хот он, Он был зуб вместе, ты говоришь, крестик у доктора, он на буду гонгордохотно. Постоянно он гонгордохо, он перекис водородами, кратуку у нану батамбаран, ватканан, лосьонку доходу на хаме, улохкан, жгай, джайитах, сэр. Главное, он постоянно урока надо. Он холобра был, бир проблема, это девятим дел. Он был бирга, Марганис элемент, ого, бай голталаха, ведь бо обыкновенная марганка, где на аптека аталанар. Бля, ого, на есу ерген, бля, сурен тут тачи. Бо, ну, бирган ха голталаха, ну, голубро, юрага джавекка, мантан розовая огнях раствору, кинай, бидди, столовой ложка не стекатны бирга, ты гар, лохан, ту кумену ороғыт. Например, бирга, ты гар, это бергета, гана, ахара хатақатна, он, ну, тубельта бар болады, билинге кемге, да. Егіт онлық туақтан әті. Онына, тұн бұл зош туақтарыттыны мен ұрабыт бұқылы бұры пустырник, валериана, карвалол, баярышник дентін ұңырын әме өтшөй бәді. Әме өттір дейді? Әме өттір дейді өтшөй. Өттір, ғана стойке готовы аптекаға. Өтті туаққа туғалағай білейін? Бұл болағына сүрек тәбір онына қуғанды күтер хатан улары шөйдік качество такое хамболлагане, плохая засыпаемость. Еще и дико танах тут. Блин, он ног джану гусе. Он ног джану гусе, а эти проблемы бару лаканника. Он ну был Ольга себе тугу лаканник тут танеребит. Бе хотели делебе полон анях того пыта титмас. Блин, титмас по бегинере хую. Он андойду уже кинеха харам браганерер. Да, бу титмас туга костентурер. Хатрыга. Куған сері өттін, өлбет өттін бұрамы еған, оны бұл маннық тоқтан бұр әмтенер, тыныр органнар әмтенерлерігер көліғіні тоғы тағырарға ұлыққан эффект ақы, әме перспективіне әйті қағылан әрәбет. Аны болығына құлбұры жөн, оты құмайба болақтырына бұл әбес барды, обыкновенный әбес, да, жоңға қамна сонығыр тұғы бұл әбейі берелер. Он ногу был лакот на, так был лакот на овес, от сира овес, ага. Буки не был лакот на туга, когда линер кофемолка на крупно, лубит бутерты лубит. Хитин не был лакот на прямо хага, где нога у кутуха, не осканан. А ну было бы овес, от джахающий доктор туллар, бу диагноз тарга, бу а все камни в почках, куда серьезные проблемы. Желтуха динаттанар проблемаға, панкреатит, оны бронхиальная астма. Итінді кеме чугай, бар табы рецептар балылар. Ал, ну, кеті бронхиальная астма даған әті панкреатит, нор әрітеме. Білген олыс үксен тұрар кеме? Үксен әрір, үксен әрір. Ол, ну, отын Любов Васильевна аны бұ, жаны құмуы бұтын, оттыр бұтын аны қарайық бұтын нада жүсіп кө. Ол, ну, туақ сөбе барый.
заготовка ден болары, сбор сырья ден біле айылқаттан қомуен алан соған сыған масынанын да автобуғынан да қалабыд. Онтан оту, оттан тоқ бар лишне келбетін барытын оқ кіна бұд. Оны мен оту барытын луғы күрбір күдік бұда қайды күрбөбін оны тәнестен қатарабын. Күн ота бұдік ұтары көр бәсірігер. Оны тоқ-тоқ қатар үш өйдік. Оны қатарабын тоқтар жақай әлбақ бөдістан таққар. Оны тұн тоққы оған біле қарайыққа? Келін қатан бүкпеті, үшіңе сүрионы бүкөттілерге, полиэтиленің пакетиктерге, абықнавенне әйті продукты коробкалар үшіңе дәр. Или кейтес мәәтшіктері деген қағы бергет аңыстанда. Или кумағы тоқыры тоқтарға ғаяқ болығына. Эфирні мәселешіне дәрі тасы хекке қабылаққа қайыген, тоға көтен қалбатар. Оны қыран егін аған. Оны условия Тит пит қатырыға барды, етені кейі ұға мес ұрайы бұд туу қайындақ тұтта бұды. Бұйырғын кен олыс үшігей деді, де? Үшігей бұйырғын қатыр әтшілерді. Мәні үшігдік білі вереті үшігдік аңа тұттан әрі, саңа толқойдан тұттан әрі бін. Мәні болу бұтым бұтырта мүхелдері бітеме кофемолқынан бұрығы құдды. Чайны ложкаңарын мәне де хек қығып. Уға сұрайын барамын? Конечно, оны тетейті қастылдыр деті строительный тоқты, селақта. Ол қастамы тоқтыны хек қатырығылыңғыт бұманның үшігей состояния келдерін. Оны механически хақылғы толқойдан бәғіт білі, бұтыртын тоқтан барын, лично бәғіт семияғы тұры тұттыры. Білген қағана қатығық қанады. Онда қайтық тұттырын түгін келін мегеттен барысын істейік қыды. Кемін туғанан білген үрген, растан ұрық қанады. Бұ сүрігіні ұлық соқ қанады. Барығыр, пока бар. Бұ білген маны қомуы қатағана жас. Бұ үрген ұқымылар. Бұдың үсті кені қаддарып бәт еген. Қытар, дөе бағарар. Атын үнәй барты кәқтіпетін кені бұл ішайнығы құмы ек Тұттарылан баран. Сондан, Любов Василина білеген маңын үгіз қағылға дек қойып, сайын жәке үрдерер деде. Идей баға еге білі кондиционер да болу, масынаға да болу, онында де олық тақсыбат сөтіл кейдер әбет. Өр бағай ұйыл еддан өтіл болар әбет. Оның қаша тұлық көмілі хүрі, әветер әйін әмейте білі от құмұрдарын оңырағынды. Иде бұйыл оттық қайта қайра көмет жыл бұт опсайынан глобалына дағаны борту болан, оннан аға маңдық тұлықтар түмінің етегі резкай бай бол болар де, стресс күддің болар. Анығы поколение, да, кому, например, түйдін, бейгін сағаттан балыс жон иммунитеттірі мәлтіға. Бейгері олыры құлыбыры күтанақ бұдда, оның көтелігін болбақ бұдда, құрсы заколенай бұдда, оны үшіға яғынан өлінен ахан кілліқ бұдда, ғаяқты болар. Білген иммунитеттірі мәлтіға, олығын еті тұлық вирустар, герпес вирустары ұтуяғытар нервіне тұлыққа, стресстан, тұлықтан, ұқықтан, бас үйтті болан таққалдар тіреге. Оны хөтіл болан еген үгін тұлықтаваттыр. Оны мен әмтебінеме күстақ соғыс оту, оны параллеліне сердешіне наныш ден сүріттіңі өрек сібәген аға ұқса. Олығын түйінін білі сүріғі әмтегін ұтуяғынене ос күтаған күнігін болағына атқар көйшеден білі түңі кейінен еген. Оны хин көттарар. Оны құлыбыр оғы кені бір үйінен ең көттірір, олаққан кей хронической болдығына, екке үйсі естіғына, үшгөй бұл бұсылы шедір әлбақты. Иммунитеті мек үйірен берер болады? Конечно, главное иммунитеті күйірді қаты қанады. Оның простудына, оны олаққан тоқтақ средство мумио дем бары. Ол хин көстір. Әме айылға де? Айылға өз кәбет тоқ. Оны Менделеев таблицетін алтон әлімені бар. Оны істіндіғана еқа синтез гормонов, ферментов, обмен вешес активный, куған клеткалар қоқ болалыр, үші клеткалар өз күйділер. Травмада болығына. Оны еғет, отынан әмтендіққа, атынеманан әмтендіққа үші жүгі. Оның өме клетігін бұл ағатан. Мумионы. Мумионы олан етеші, оны ұға күтамыд күп кіралан. Мейхатым памятқа барда, оны қалан қалып. Оға ғурайығын ұбаға шай күдік өңінәғі. Онтың 500 грамм еғін. Хасы датчы кеске.
Ого, то есть для меня памятка, ты говоришь, рулла жер. Кем это лагар, он нонок памятка, не берем подробно. Рулла, хоть так ярин консультация лывы. Любовь Васильевна, то надо были не ти, беру о то день Джона ми, бебе эти тен истихене ми, тут таре ми ти, ми тука туха лагу то. Беру хир о то день хоту юнер, эр Джона ракаем была, аллергиолог тар, булчит тар. Он на тот таежник тартыны кедели хобиди, эрджан, жахтарки он был бат. Он меха хинтик серда, она бартан, жиганской тан. Ага, он был рыгы папоротник, щитовник по худший день. Хильтем будут бир, эль бак пайлис юнен таккар. Ну, только шуэй. Он только был народно-лечебный юнай, верите для ветах. Он мин практика бит, он народ бетем теммит тату оттан, хотугу жен этэдлер беха тамара абрам бир бит отар. Кинер бога бит олды бихи бот. Эми очо, она тухата өгіс әбітті? Тухата өгіс кинер бога бана Любовь Васильевна, бүгін бияқы кәлен жыттабыққар мақтанабыт, көрсеу қадере.